1000 datos que no sabías sobre los animales. Número 17. ¿Sabías que el caracal puede atrapar aves en pleno vuelo, con un solo salto? Este felino africano no es muy grande, pero sus patas son tan poderosas que puede saltar hasta 3 metros de altura. Y lo más impactante, en un solo salto puede derribar varias aves a la vez, gracias a su precisión brutal. Tiene orejas largas con mechones negros que le sirven para comunicarse con movimientos sutiles, casi como un lenguaje secreto. Rápido, silencioso y elegante. El caracal es un ninja del desierto. Pocos lo conocen, pero cuando salta, el aire se congela. Para no perderte más datos diarios del reino animal, suscríbete y sé parte de esta historia.